voće je tu negdje ispod, jedva se vidi. Uglavnom sve smo donijeli. Imamo još stvari koje nisu naravno stalo u frižider. Ovdje sa strane, znači kašeta još sa mrkvicama, korabicama, limunom, buča, paprike, svašta nešto. Dobro jutro. Mi smo se već okupali. Hoću vam pokazati šta jedemo za doručak svaki dan. Nema više. Ali to su uglavnom ovako musli, znači pomiješani sa svime. Grožice, brusnice, bademi, lješnjaci, ima papaja, unutra nešto. Ne znam šta sam još stavila. Ponijela sam jogurt iz Zagreba, ali ponestat će nam uskoro, tako da ćemo raditi samo sa mlijekom. I hoću da vidite još nešto. I sad nakon doručka idemo se spremiti i idemo na plažu. Počeli su izlaziti iz gnijezda. Vrijeme je ručka, napravila sam povrće na pari i stavila sam ih vinoju. Uz to jedemo sjemenke, suncokretove sjemenke prepržene i dimljeni tofu. A kupit ćemo, to nismo donijeli iz Zagreba, to moramo kupiti, znači mahunarke neke u konzervi. To će nam biti proteini. Od ostataka ručka sam napravila još tortilje za večeru. Samo sam malo zapržila te tortilje, nisu bezglutenske, ali mogu se vjerojatno nabaviti. Dodat ću još malo ove majoneze nove i tu sam već pripremila neki par tortilja za grad da imamo. Dan drugi, danas je Ivan kuhao. Reci nam što si skuhao. Pa ja mislim da se to zove manešta. Ne znam, tjestenina bezglutenska sa povrćem kuhanim na maneštu. Začini su iz vrta okolo, malo lavande lista i malo kadulje lista. Iz vrta? Da. Našao si vrta? Da, evo tu iza ovog auta ti raste lavanda, a tu lijevo ti raste kadulje. Zakon. Osim nek sam posudio sa susjednog stola. Dobar I jako je tek. dobro začinjen. Baš paše. I salata od krastavaca i paradajza. I ovo je grickalica nakon ručka, papaja i suncokretove sjemenke sa tamarijem i zeleni čaj. Znači ovo je cold brew čaj. Priprema se na način da se u vodu stavi čaj i onda se ostavi nekoliko sati u frižideru da pusti svoj okus. Mi ovdje imamo koji je ovo? Organic, ne znam točno naziv, crni čaj. Ovo je crni čaj, a jučer sam napravila šipak i zapravo se može bilo koji čaj staviti, mislim. Neki nisu baš fini, ali većina je. Koji smo još ponijeli? Kukiću Kukića je fina. i Baozeng ulov. Znači pije se hladan i savršeno osvježava po ovoj vrućini. Znači našli smo veganski sladoled u Sutivanu. Smo u Sutivanu? Neću odgovoriti. Ja želim ti nešto reći. Ajde reci. Ja želim jedan od čokolade u konetu, a jedan Sabotira me se. strawberries. Imaš 2 novčića? Da. Jel imate veganski sladoled? Nema danas, ali inače ima. Evo se reći šta sam ti posolio. Probajmo sad. Ovo je Buddha Bowl. To je Buddha Bowl. To je Buddha Bowl, da. Puno bolje. Probaj. Ima svega, ne? Mi to svaki dan jedemo. Ima da i mi napravimo Buddha Bowl.
Ja sam u tvoj sladoled. Kako nije? Dan 5 ili 6, više ne pratim, ali konačno smo u kampu. Do sad smo bili u apartmanu. Konačno smo se smjestili u svoj šator. Evo imamo i stol i stolice i sve i prostirku. I ovo čudo nam radi ručkove cijelo ovo vrijeme. Znači, vratila sam se s plaže, narezala sam sad ovu salatu tu. Moram dodati još grah. I dodat ću ove masline što sam kupila kod bakice neke. Sad sam probala maslinu, užas, vratit ću ih. Naš šator je točno ispod ove smokve i svako jutro imamo smokve za doručak i ručak i večeru. Koja sazrije, tak je uberu i pojedem. Ćeš mi reći kaj imamo danas za ručak? Svašta sa povrćem, sa tajnim sastojkom i šićera, smokve sa drevetom. I salata. Zelena salata. Bulgarica. To sam našla kod babe na, a nije to plac, to je jedan štand pored dućana. Znači, Ivan, od kad smo došli ovdje, opčinjen tjesteninom. Inače nije u Zagrebu, znači u Zagrebu može proći mjeseci da on ne okusi tjesteninu, ali evo, došli smo na more i on je zapeo jako za tu tjesteninu. Ok, sad moram reći, to je iz razloga, jer da ako ne zapnem za tjesteninu, jest samo pareno povrće i ovu žitarice cijelo. Kaj fali parenom? Pa niš ne fali parenom, ali malo raznovrsnosti. Našla sam u DM-u nekakav veganski mljeveni pripravak od proteina graška. Ovako to izgleda. Piše da se samo prelije sa kipućom vodom i ostavi 2 minute. Tako da to ćemo umiješati u neku tjesteninu. Htjela sam kupiti sojine ljuspice, ali nema nigdje, ne mogu naći. Ali ovo je zgodno kaj sam našla. Znači, danas smo napravili palentu, skuhala sam, sad ću posipati malo sjemenki gore. I imamo ovaj jogurt koji smo donijeli iz Zagreba. Evo bakću. Kaj ti radiš? I samo utočim mlijeko. A kaj će ti mlijeko? Pa, za pit, moramo pit mlijeka. Aha, ti ćeš piti mlijeka, dobro. I imamo tu kavicu, Matilda radi bijelu kavu.
Dan 10. mislim. Danas ja radim tjesteninu sa povrćem. Narezala sam ovdje paradajz, tikvice, gljive, luk. Mislim da je to to. A ovdje kuham bezglutensku tjesteninu koju sam našla u Lidlu. Jest da koristim ovo kuhalo od kampa, ali u biti da nemamo kuhalo ne bi nam niš falilo. Jednostavno bi ovo sve jeli raw. Umjesto tjestenine bi ubacila grah, slanutak iz konzerve. I to bi bio cjeloviti obrok. Tu je ta famozna tjestenina. Napravila sam uz nju još i salatu od krastavca. Iskoristila sam ono vrhnje iz Kauflanda kad sam donijela iz Zagreba. Malo sam posolila i još sam kupila tu u Konzumu namaz od humusa sa bućinim sjemenkama. Onda malo pojačamo ručak. Žica, stavi si onoliko koliko ćeš pojesti, nemoj sad trpati, dobro? Ja samo mam puno si staviti, zato ja sam jako gladna. Našli smo još jedan veganski proizvod. Cotton candy. Šećerna vuna. Ja mislim da je to vegansko, mislim. Samo je šećer tu, jel tak? Nema ništa dodatno. Danas sam napravila, kuhala sam zob koju sam ponijela iz Zagreba. A ovo ostalo povrće sam samo nasjeckala na sitno. Zob i mrkvu sam skuhala, evo ima i mrkvice. A ovo ostalo povrće su tikvice, paradajzi, paprika. Imamo nešto i dimljenog tofu što nam je ostao, krastavci. Tu je zelena salata i onaj namaz od humusa. Kaj ćeš papat? Ajde, ne da ti pomaknem. Kako to može? Matilda, nemoj se stavljati više, nek te misliš pojesti. Da ću sve pojesti. Dobro. Došli smo u Milnu. Matilda je malo nervozna jer nije pojela večeru, pa ćemo prvo sjesti na klupicu da ona pojede nešto. Znači, Mata jede naš današnji ručak. Sad slikat. Nemoj činca. I prestrašena si me. Znači, kao u Sutivanu još čak ima neka jedna veganska ponuda u hotelu Lemon Garden. Iako nismo uspjeli rezervirati mjesto tamo jer su popunjeni u idućih tjedan dana. A i užasno je skup, znači meni za dvoje bi platili 1000 kuna minimalno. Nego sad smo u Milni i ovdje nema baš neka veganska ponuda, dobro da smo se najeli prije. Matilda žita sladoled, tako da ćemo kupiti sad ja sladoled. Ovaj prvi. Možda nema veganske ponude što se tiče hrane, ali zato ima cuge. Gdje ne si priči? Matilda. Sad sam probala. A Matilda mama snima za YouTube. Da mam samo probat. You like it? Yes. Yes. Rižin griz
malo javorovog sirupa i stavi sad, ajde Matilda. Njam, njam. Ja. Mogu? Ajde, možeš. Ovak? Ajde. Da. Kad nemam više mjesta za ove druge, onda to ću ja popapat, može? Ne. Zašto ne? Zato mora i tati ostati za doručak. Ne, nego ovo ću popapat, kad nemam više mjesta. Gdje su? Tamo, vidiš? Tamo, vidi, ona je izašla van. Konjača! Konjača! Vidi, Evo, vidi. ide. Ona zna da je tu salata. Sigurno zna. Salata. Vidi, ona dolazi meni. Da? Ona, Užila ona odmah salatu. vidi, jede. Evo tu ću ju staviti. Vidi, ona jede. Vidi da jede. Ne, samo preplašiti. Došli smo na piknik na plažu. Sad sam spakirala jednu salatu od svega. Tikvice, paradajz, paprika, krastavac, masline, kukuruz i dimljeni tofu i grah. Ovo je jedna salata koju možete ponijeti svugdje i jesti cijeli dan. Jer ima sve nutrijente koji će vam trebati za jedan dan. Danas je zadnji dan u kampu. Bili smo tu 2 tjedna, sve smo pojeli iz frižidera. Ostalo nam je još malo rajčica i tikvica, pa kuhamo i onih ustica od proteina graška, pa kuhamo to zajedno sa tjesteninom. Zapravo ostalo je još par stvari, ostalo je par limuna, limeta, to nažalost Matilda ne voli pa nisam uspjela iscijediti, ali ponijet ću to u Pulu, pa ćemo napraviti mojitos. Vjerojatno od toga, ostalo je par maslina, to ćemo pojesti danas za ručak. Sojino mlijeko, to ćemo iskoristiti sutra za doručak i ove salate zapravo su tu jer ih hranimo kornjaču sa njima. Gdje si našla tu salatu? Tata mi je dao ovaj već. Ok. I sve su došle, a? Da, kad sam ja dala sve u veliki. Ono sve odnos sve. Jako su gladne, a? Da. I još nam je nešto ostalo, a to je ova buća. Znači, to sam ponijela iz Zagreba i nažalost ne znam šta bi s njom uopće napravila. Ako neko ima kakvu ideju kako iskoristiti ovu buću na kampiranju, nek mi javi jer ja nemam pojma šta bi s njom. I to je to. Ovo ćemo sad iskoristiti. Više manje sam zadovoljna kad smo sve kuhali i bilo jako fino. Jedino bih sljedeću godinu moram uzeti više začina iz Zagreba i recimo sušene gljive bi dobro došle u neka jela. Još nešto što ću ponijeti svakako iduće godine je veganski parmezan. Nisam očekivala da ćemo jesti toliko paste, evo baš bi mi pasalo. Taj veganski parmezan lako se napravi i može stajati dugo, čak ne treba stajati u frižideru. Sutra planiramo na trajekt oko 12 i ako sve bude po planu, skratit ćemo u splitski veganski restoran, da i tamo probamo šta nudi splitska scena. Nisam nikad još bila tamo. Evo, na putu smo za Pulu. Bila nam je užasna gužva u Splitskoj luci, tako da ja sam gladna, znači nisam jela ništa od 8 ujutro i svratila sam na brzinu u taj Up kafe, čisto da imamo neku hranu prije. Nisu baš imali neku ponudu, uzela sam nekakva 2 smotuljka, žena me krivo shvatila dala mi je 2 ista, ja sam htjela 2 različita, ali nema veze. I uzela sam 2 kolača, to je 3 kolača, 2 bardere, to sad mišica iza papa, kakva ti je bardera? Dobra? Njam, njam. Bardere još nešto smo uzeli, s obzirom da sam gladna, mislim, ja ću ovo pojest, nije mi to ne znam kak ekstra super, sad ću vam i pokazati kako to izgleda.
Znači neki burrito s tofom i blitvom, ja mislim da je tak nešto, je malo ovo stalo dugo im u izlogu pa je tvrda ta korica. Nije baš nešto šta bi inače jela, ali sam užasno gladna i užasno zahvalna da uopće postoji tako nešto u Splitu. Tako da pojest ću sa guštom, pojest ću vjerojatno oba dva, ova šta mi je dala. Matilda će sad zaspati, ja imam se šta voziti do Pule, tako da vidimo se u Puli.